chishi. Yachachik alli chishi. Allillachu kankichi? Ari. Shinapash kay punllapi, kay chishipi, ña kutin kallarigrinchik ashakuta yachakuyta, nachu? Kunan chishipika sumak yachakuykunata ashtawan chaskishpa kagrinchik. Shinapash ñukanchika shutipi shutipi kayachishpara katipashun haykata, nachu? Kaypimi kani ninkichilla shinchi shinchi rimashpa. Melanie Cacuango. Kaypimi kani. Yani Castañeda. Mana shamushka. Atik Díaz. Kaypimi kani. Sumar Díaz. Mana shamushka. Ashley Walapuro. Kaypimi kani. Dasha Walapuro. Kaypimi kani. Inti Marcillo. Kaypimi kani. Nari Lima. Kaypimi kani. Naidelin Males. Mana shamushka. Anet Montalvo. Kaypimi kani. Kaya Peralta. Mana shamushka. Mana shamushka. Omar Quinche. Kaypimi kani. Marta Yamberla. Kaypimi kani. Saiwa Yamberla. Mana shamushka. Aileen de la Torre. Kaypimi kani. María Yamberla. Alia Segovia. Kaypimi kani. ¿Ya? Shinaka. Mana shamushka wawakuna imachari tapuchina urman. Ñukanchika kaypimi kanchi asha asha yachakushpa katinkapak. Shinapash ñukanchika ashakuta ña yachakushpa katigrinchi yachakunkapa ñukanchika asha asha nigrinchi shuk pukllaykuta rurashpa haykata rikuchishpa kankapak. Shinapash pusakkaman yupagrini shuk, ishkay, kimsa, chusku, picha, sukta, kanchis, pusak. Shamuy Melanie wawa kayman. Shinallata kaymanta yupasha shuk, ishkay, kimsa, chusku, picha, sukta, kanchis, pusak. Shamuy Marta wawa, nachu? Ña. Kaypi shayaripay chimbapura, kikinkunapash chimbapura, ñawita sikugrinkichi, shinapash kankunaka mana willagrinkichichu, nachu? Nachu shuk punlla atallpakuta pukllarkanchi? Shina pukllagrinchi kunanka haykata, nachu? Shinapash paykunaman upallaku churachigrini shuk shinallata imagutachari, chaypa hipa ña kankunapash paykunapash shutita yachana kan, nachu? Ari? Ari. Ña shinaka kikinkunaka rikushpalla. Shinapash paykunata ña tikrachigrinchi, na imatapash wichanata charinchi, nachu? Na imatapash charinchi. Shinapash haykata ñukanchika shuk pankawanlla shinagrinchi. Shuk pankawanlla, nachu? Maypita Upallaku kankichi, upallaku kankichi, nachu? Kay ama rikuchunlla, nachu? Ama rikuchunlla. No recuerdo que me hayan hecho eso. Ya. Upallaku kankichi, ama rikuchunllami churakuni, nachu? Chaypi. Shinallata kayman, ya. Ama rikuchun charinki, nachu? Chaypi. Shinallata kikintapash churasha. Ama rikuchun. Shina chay makiwan chay. Ari shina. Rikunahunkichichu? Ah? Mana, paykunata tapukuni. Makiwan charin, makiwan charin, ña? Manachu rikunahunkichi? Ña, paykunapapi warkugrini imata chari. Kankunaka upalla na willanachu kankichi, nachu? Nima nimata na willachinachu kankichi. Paykunalla yachana. Nachu? Paykunalla yachana. Kankunaka na willachina kankichi. Upallaku kankichi. Upallaku kankichi. Ama willachina. Yachachinkichichu? Ña kaypa shutita yachankichimi nachu? Ña. Kunanka makita washaman, makita washaman churi, makita washaman, makita washaman, makita washaman churi, makita washaman. Shinallata llukchishun, ishpichinki, makita washaman, ña, makita washaman, makita washaman, ña. Kunanka kikinkuna rikukrinkichi imatami charikun washapi. Kikinpash rikukrinki imatami charikun washapi. Ari? Shinaka, ña, kikinkunaka yupaychi kimsakaman. Shuk, ishkay, kimsa. Ña, rikuy, kallari. Ya cayó. Ah, ña urmarka, kishpichichi, kishpichichi. Pero ya se sabe qué es. Ña, imata kan? Puku. Puru. Imata kan? Puru. Puru. Ña pukllay tukurirka imamanta? Urmaymanta, nachu haykata urmaymanta. Imata kan kutin nipaychi? Puru. Shinallata Marta wawachu? Marta wawaka imata charikun? Puru. Imata? Puru. Purutallata, nachu. Shinapash ima tullpu puruta kayka? Kishu. Kayka ima tullpu puruta kan? Waylla. Wayllata nachu yachakukrinchik. Tiyarichik kunanka ashakuta ña pukllay na alli llukshirka, nachu? Shinapash ñukanchikka kaypi uyankichik, ña upallaku, kaypi yachakushpa katikrinchik wayllamanta, nachu? Shinapash nara wayllata riksishpallata kunanka kay patakupi ashakuta shuktara yachakukrinchik, nachu? Kipaman wayllawan katishun. Imata kaypika? Imata kaypi? Imata? Nichi, nichi. Puka kan, ima, shinapash ima shutita kayka? Taza. Ah? Taza. Taza nin, wakinkunaka tazón nin. Imata nin? Imata ninkichik? Kichwapi uyashkankichichu? Kaytaka, kaytaka pilchi nikrinchik. Puka pilchi. Ari, nichi? Puka pilchi. Ya, pilchi. Imapata kan kayka? Imata? Hakuna yakuta. Imapata? Pillachichi, pillachichi, rimachichi. Imapata kan? Hapinkapa yakuta. Hapinkapa? Yakuta. Ya. Shinaka, yakuta hapinkapa nichi. Imapata kan? Yakuta hapinkapa. Yakuta hapinkapa. Killkana pankata washaman churay. Ya? Ya. Kutin tapuchisha, ima shutita kan? ¿Cómo era? Ya, kunkarka. Pilchi. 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 Kutin nichi? Pilchi. Ya. Ima tullputa kan? Puka. Puka pilchi. Nichi? Puka pilchi. Ñami yachakurkanchik pukawanka, rikunkichik. Ñami puka pilchiwanka yachakurkanchik, nachu? Pukawanka ña killuwanpash ña yachakurkanchik. Kunanka yuyaritalla yuyarinakunchik. Shinapash kaypika imata hapinata yachanchik? Yakuta. Yakuta, nachu? Shinapash kay pataku hawapi churakrinchik, kaypi charinchik. Imata kan? Yaku. Yaku, nachu? Shinapash yakutaka kankunapa wasipi charinkichik? Ari. Yakuka maymanta shamun? Maymanta apamunchik yakutaka? Urku dice. Ya? Maymanta? Urku. Urkumanta nichi. Urkumanta. Kay hanakpi tiyakun ñukanchik urku. Ima shuti urkuta? Montaña. Ima shuti? Montaña. Imbabura. Urku. Imbabura. Nichi? Imbabura urku. Hanakpi tiyakun. Kanllaman llukshishpa rikunkichillami, nachu? Kanllaman llukshishpa rikunkichillami Imbabura urkuta. Shinapash Urkumantami kay yaku shamun. Yaku shamun nachu urkumanta. Shinapash mana kay urapi waykupi mangatianchu. Urkumanta urayman shamun, wakinpika kay uranikupi nachu pukyu tiyan, ari pukyuman shamun nachu llukshimun. Shinapash kay yakuka imapata kan? Upyanata. Imapa? Upyanata. Upyankapa nichi. Upyankapa. Upyankapa. Ari? Kankuna wasipi yakuta charinkichi? Ari. Ari. Ya. Ya, wasipi upyanata yachankichi? Ari. Ya. Yakuka upyankapallachu, imapata ashtawan? Takshankapa. Takshankapa. Ari? Nichi kankunapash? Takshankapa. Imapata ashtawan yakuka kan? Cocinar. Yanunkapa. Nichi? Yanunkapa. Ñami rikunkichi. Upyankapa, takshankapa, yanunkapa. Imapata kan? Armankapa. Nichi? Armankapa. Kankuna armanata yachankichi? Ari. Ñukata. Ari, ari, tukuyllami armanchik. Ñami chusku rikunkichi. Upyankapa, takshankapa, yanunkapa, armankapa. Imapata ashtawan? Imapata ashtawan? Upyanata. Ña upyankapa nirkankichi, ña na ashtawan. Imapata? Ñuka. Imapa? Maypi? Yurakunapi Shitana. Churankapa, nachu? Hichankapa. Nachu tarpushkakuna tiyan? Ari allpakupi tarpushkakuna tiyan, chaypi hichankapa, churankapa. Shinapash ñuka kaypi ashaguta churasha rikunkichi, ashaguta talisha. Imata talijuni? Yakuta. Imapita talijuni? Imapi? Pilchipi. Nichi? Pilchipi. Imata talijuni? Yakuta. Ya. Shinapash rikuwaychi, ña yakuta talirkani kay pilchipi, nachu? Rikunkichi. Imatata rurajuni? Makita mayllakuni. Imata? Makita mayllakuni. Imapata alli kashka yakuka? Mayllankapa. Mayllankapa. Nichi? Mayllankapa. Ya. Yakuka mayllankapapash kan. Rikuy. Ashtaka ruraykunata ñukanchika yakuwanka ruranchik. Nachu? Shinapash yakutaka ñukanchika llakishpa, juyashpa charina kanchik. Mana shitanachu kanchik. Kayta shitanallacha kani? Na. Maypita churayta ushani? Yurana. Yurakunapi, nachu? Yurakunapi churayta ushani, nachu? Shinapash, kankunaka yakuta, chay makita mayllanata yachankichi? Ari. Mashnata mayllanata yachankichi? Mashna, mashna kutinta mayllankichi? Shukutallachu mayllankichi? Mana, siempreta. Mashnata, mashnata mayllankichi? Siempre. Siempre. Kutin kutin, shukta, ishkayta, kimsata, chuskuta, mashnata mayllankichi? Kimsa. Kimsata? Mana. Ña. Mikunkapa, ñuka munasha mikunkapa. Mikunkapaka mayllanachu kani makita? Ari. Shinallata ishpana ukuman risha. Ishpana ukumanta llukshishpaka mayllanachu kani? Ari. Ari, nachu? Shinallata yachana wasiman rinkapa mayllanachu kani? Ari. Ari, nachu? Shinallata Ibarra llaktaman rinkapa, Otavalo llaktaman rinkapa mayllanachu kani? Ari. Ya. Kayman shamunkapa yakuwan mayllarirkankichi? Ari. Ya. Shinaka, uyankichi. Uyankichi, ñukaka rimankapa, ñallami yallimukrinkichi kikinkuna. Ñukaka Makita mayllani. Ari? Shinapash ashtawan kankunapash nichi. Ñukaka makita mayllani. Mayllani. Kutin kutin nichi. Ñukaka makita mayllani. Ya, kankunapish mayllarinkichi, nachu? Ari. Makitallachu mayllanchi? Imata ashtawan mayllanchi? Ñawita, nachu? Ñawita. Shinaka nigrinchi. Ñukaka, jala, ima shutimi kanki? Anet. Anet, ya, washa. Kallarishun. Ñukaka ñawita mayllani. Ya. Ñami makita, ñawita mayllanchi. Imata ashtawan mayllanchi? Chakita. Nichi. Ñukaka chakita mayllani. Ari. Imata ashtawan mayllanchi? Umata mayllanchi? Ari. Mana. Umataka armanchi, armanchi, na mayllanchichu, nachu? Shinaka, ama kunkashun. Ñukaka ñami kimsata mayllani, nachu? Maki, chaki, ñawi. Imata ashtawan mayllanchi? Kiruta, nachu? Kiruta mayllankichik kankuna? Ari. Ya, kiruta tukuy punllachu mayllarinkichik? Ari. Imawanta mayllarinkichik? Yakuwan. Yakuwan, nachu? Shinallata mayllak sankukuwan ñukanchik hakunchik, nachu? Shinaka ama kunkashun, nigrinkichik kankuna. Kayman shayarishpa nigrinkichik, shina tiyanakushpa ñukaka makita mayllani. Mayllarigrinkichik, nachu? Ashakuta yakuta churasha. Ya? Katipay, kallaripay. Shinchi rimashpa. Ñukaka makita mayllani. Ya? Katipay. Shinchi rimashpa. Ñukaka makita mayllani. Ya? Kati. Ñukaka makita mayllani. Ya? Mayllarinkichik alli alli. Ñukaka makita mayllani. Ya? Katipay. Ñukaka makita mayllani. Ya? Katipay. Ari. Ñukaka ni. Ñukaka mayllani. Ama yakuta shitankichu chaymanta, nachu? Ñukaka makita mayllani. Ya? Ya? Katipay. Ñukaka makita mayllani. Ya? Katipay. Ya? Ñukaka makita mayllani. Katipay. Ya. Kunanka uyankichik. Ya, uyankichik kayman rikumunkichik. Kunanka na yakuwanllaka makita mayllanachu kanchik. Imawanta ashtawan mayllana kanchik? Ha? Jabonka mishu shimipi kan, kichwapika uyashkankichik? Mana. Ñuka kaypi apamurkani, rikunkichik. Upallaku, upallaku, kayman rikumuychik. Imata kaypi charini? Imata kaypi charini? Nigrinkichik tagra. Tagra. Kutin? Tagra. Tagraka ima tullputa? Waylla. Ari, waylla tagra. Nichi? Waylla tagra. Shinaka nigrinkichik, shukuta tukuylla nigrinkichik. Ñukaka makita tagrawan mayllani. Kutin. Ñukaka. Ñukaka makita tagrawan mayllani. Nina kankichik. Ñukaka makita tagrawan mayllani. Kunanka kankunalla. Ñukaka makita tagrawan mayllani. Kunanka kaypi nigrinchik na tagratalla. Waylla tagra nigrinchik. Waylla tagra. Nachu? Nichi. Ñukaka makita waylla tagrawan mayllani. Ari, waylla tagrawan mayllani. Nachu? Kutin, shinaka. Kutin kankunalla. Ñukaka makita Waylla tagrawan mayllani. Ari, ari, shinami kan. Shinaka kayta riksichirkani waylla tagra, nachu? Ña. Kunanka ashaguta ña riksigrinchi kay pachapi. Imata kaypi churakuni? Mana uyani. Waylla tullpu. Waylla tullpu, nachu? Kikinkuna waylla tullputa rikushkankichi? Ari, mana? Imata kaypi charini? Tiyarina. Waylla tiyarina. Ima nichi? Waylla tiyarina. Ari, waylla tiyarina. Kikinkunapa wasipi charinkichi waylla tiyarinata? Mana? Ña, waylla tiyarina, rikuy. Kaypipash waylla tullpu. Imatata kankuna churakushka kankichi wayllata? Imata? Kaypi ashaku, ashakuta chayman rikuy. Rikunkichi? Imata kan? Imata kan? Waylla ima? Walka. Waylla walka nichi. Rimaychiyari. Waylla walka. Waylla walka. Pita ashtawan charin? Chay dashapash ashakuta charikun. Kaypi maki watanapi rikuy. Maki watanapi waylla mullu tiyakun rikuy ashakuta. Waylla mullu nichi. Waylla mullu. Ya. Shinami ñukanchika wayllawan ashtakata imatapash charinchi. Imata ashtawan charinkichi chayman? Charinakunkichi wayllata? Mana? Mana? Imata charinki? Ari, imata kan kay? Waylla. Killkana panka, nichi waylla. Rimaychi ari, waylla killkana panka. Kaypipash charinchi shukta. Imata kan? Tullpuna, waylla tullpuna, nichi? Waylla tullpuna. Tullpuna kunami kan. Chaymantami waylla tullpuna ninchi. Apamay chayta mañachi. Ama, ama shitaychu. Imata kan kaypi? Waylla tullpu. Nichi? Waylla tullpu. Waylla tullpu, nachu? Shinaka ña rikuchikrini ashtawan shuk tullpukunata, nachu? Imatapash charinkichi shuk tullputa? Ya. Imata kan? Waylla Killkana kaspi. Waylla killkana kaspi, nichi. Waylla killkana kaspi. Waylla puru. Ari, rikuchi. Imata charinchi? Waylla puru. Waylla puru. Ñukapa charini waylla puruta rikunkichi. Imata kan? Waylla puru. Imata kan? Waylla puru. Wayllallata kan. Imata kan? Waylla puru. Waylla, waylla. Tukuymi wayllawan, nachu? Puru, puru. Yanatan. Yanapash tiyan, shinapash kaypika yanalla wayllami rikuy. Wayllallata kan, nachu? Shinaka ñukanchik ña kutin apamurkanchik shuk shuyukunata. Kaypi imata charini? Waylla antawa, nachu? Kaykupi churasha. Ashtawan riksigrinchi. Imata kaypi charini? Waylla sirkiti. Waylla sirkiti. Kutin nichi? Waylla sirkiti. Kaypi churani. Shinallata. Kayman imata kan? Waylla wipala. Waylla wipala. Wipala nina, nachu? Imata kan kaypi? Waylla wasi. Waylla wasi. Imata kan kaypi? Waylla puru. Waylla puru. Imata kan kaypi? Waylla panka. Waylla panka. Imata kan kaypi? Waylla kiru yura, nichi. Waylla kiru yura. Imata kan kay? Waylla hampatu. Waylla hampatu. Shinallata. Imata kaypi charini? Waylla amuysa. Waylla amuysa. Imata kan kaypi? Waylla wallpanka. Wallpanka. Nichi? Waylla wallpanka. Ya, imata kayman charini? Waylla ukunchina. Waylla ukunchina, nichi. Waylla ukunchina. Imata kayman charini? Waylla tallpa. Waylla tallpa. Imata kayman charini? Waylla ishpiyuyu. Imashna? Waylla ishpiyuyu. Waylla ishpiyuyu. Imata chaypi charini? Waylla maruyari. Imata chaypi charini? Waylla pataku. Imata chaypi charini? Waylla chuchullu. Imata kaypi charini? Waylla makipipi. Kutin? Waylla makipipi. Kayman? Waylla chayachirina. Kayman? Waylla charina pintu. Kutin? Waylla charirina pintu. Kayman? Waylla iskusisa. Kayman? Ya tukuchikrini. Waylla amunshakyarina. Kayman? Waylla tiyarina. Ya. Chay waylla tiyarinawan ñukanchika ña tukuchinkapa kay kaykunata shuku shuku kusha kikinkuna nigrinkichi, kankuna nigrinkichi charini nishpa, nachu? Ñuka nigrini, nishunllari kaypi. Ñukaka waylla amuklla tiyarinata charini. Ari? Shina nishpa tukuchigrinchi, tukuylla, nachu? Shinaka, kushpa katisha. Ñawpaman rikuchishpa nigrinmi, nachu? Tukuripika ta nishkaguta churana kankichi, nachu? Kaykunata. Ña, ña nigrinkichi ñukaka nishpa, nachu? Ña, charini nishpa rimagrinkichik, shinchi shinchi. Shayarishpa, shina ñawpaman rikuchishpa, nachu? Ña, kallarishun. Ñukaka waylla tiyarinata charini. Ari, katipay. Ñukaka waylla chakirina pintu. Pintuta charini. Kutin nipay, kutin nipay, shuyara, shuyara, nara, nara iski. Ñukaka waylla chakirina pintuta charini. Ari, shina. Uyankichik. Ñukaka waylla washpanka. Hayak, hayak chilinata charini. Waylla patakuta charini. Ari, katipay. Rimay. Waylla ispiyuyu charini. Ispiyuyuta charini. Ari, waylla llantuk chulluta charini. Rimay, rimay. Sisata charini. Ya. Shinchi rimashpa upashaku shukunaka. Upashaku. Ñukata waylla Gata. washpankata charini. Ya. Katipay. Ñukaka waylla aymusata charini. Katipay. Ñukaka waylla hampatuta charini. Ya. Katipay. Ñukaka waylla kiru yurata charini. Ari. Ñukaka waylla pankata charini. Ari. Sumak. Shinaka ñukanchika chaypi tukuchinchi. Kunanka shuk puruta kugrini waylla puruta. Shinallata napaktan tukuypa purukuna, nachu? Killu puruta kusha shukunaman. Chayka ñukanchika pukllanata yachankichik kankuna? Kankuna pukllanata yachankichik? Ya. Ya, shinaka pukllagrinkichik pukushpa, shinallata hawaman kachashpa, ña? Shinapash chaywan tukuchishun, nachu? Ñukaka, imata nina kanki? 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 Riki. Shinaka killu. Liki ninachu. Ña, nichi, killu, killuta charinajukuna, nigrinkichi, ñukaka killu furuta charini, nichi. Ñukaka killu furuta charini. Wayllata charinajukuna, ñukaka waylla furuta charini. Ñukaka waylla Furuta charini. Shinaka pukushpa, ña, watashpa pukllankichilla, nachu? Ña. Yupaychani, uyanakushkamanta, rikunakushkamanta, shinaka, wawakuna kayakaman. Yachachik kayakaman. Ya, kay panka ukunata hapini, nachu? Panka ukunata.